Matthew bung 9 achang 9 apat chang 13. Jesu chu akonin achen ahile, kaidong amin Matthew kiti mi khat kaidonna muna atou amun, ajah a, "Kanung hin juiyin," atin ahile, ama kipatdoh in anung ajui tai. Chujouvin chuche ina an ne dingin atouvin ahile, veuvin, kaidong ho le michonse ho tamtah ahungun, Jesu le aseijuite ho chutoh ankong aumkhomun ahi. Pharisee hon chuche amu uvin aseijuite adongun, "Nahilpauvin ibola kaidong ho le michonse ho toh an anehkhom ham?" atiuvin ahi. Aman chuche ajan, "Atidamten louthem angaipouve, adamlouten bou angaiyui. Nangho cheuvin keiman kithoina kangehpoi, kikhotona bou kangeh e, ti hi ipi kiseina ahi gakihilun. Ijeh inem itile keima michonphate kouva hung kahipoi, michonsete kouva hung joh kahibouve," ati. Pathen in athu ibonchauvin phatthei eibohpeh tauhen.